Kardom don marliat tu asi iletum thek ponlong ji non PC parliament long cheng pon bom loma plotang te non ke parliament long monsoon cheng pon tang lo hada ka chingki je than chingwa ye phan asi nona blabang so ka chingwai minute krehi niwe Raja Sabha Lok Sabha long iletum thek ponong lo lahin sitame Raja Sabha long same dak same adjourn de lo Lok Sabha long tahang joang hai lo adjourn de lo kwano bang de minute krehi niwe la minute krehi ni phige penedelo chingwai siun edelo people opong te opposition atum penan ka protest ahiring tang rak lo people opong te la non student atum का protest नीट पेपर लीक उठा सदन की मर्यादाओं को बने रहिए अपेक्षा तो करते हैं ना नहीं सदन के अंदर ये अपेक्षा है कि कुछ मर्यादाएं सदन की हमेशा रही है उन मर्यादाओं परंपराओं को पालन करना सबकी जिम्मेदारी है मैं यही आपसे अपेक्षा करता हूँ नो मेरी सदन में हमेशा ये अपेक्षा रहेगी कि सदन की परंपरा और प्रतिष्ठा को बनाए रखें मैं सबको उचित समय देता हूँ सार्थक चर्चा हो संवाद हो तर्क हो इसके लिए संसद है आप तर्क से चर्चा करें नारेबाजी से संसद की मर्यादा नहीं बनती है प्लीज अगर आप सदन चलने नहीं देंगे सदन की कार्रवाई 2 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है 2 बजे तक के लिए Sige dam tang ni pensa mele tum che thek ponong lo je isi asong nang form lo pilo pong te la ke CJP Cockroach Jantar Party po asong nang form selang tum pi phano pong te protest lo kona lo pong te Jantar Mantar long ko pi phano pong te hala need paper leak abu tha je la non BJP sarkar tum chari lo po pen ke need paper leak or need chot kalilo kapre paper leak la khadam elo pong re ko ano pong te Troxikep so se pusipu la ana paper leak ke la ke alang tum responsibility che nei palam lo mane non sitame la bang so need paper leak pe na joine bangkhre ke thom ni student ke pranam joilo la si la ke komar lo te adai ke palam lo adai che nei ji palam lo la selang tum ka protest ajak ding klui pen lo kwano bang lo dang te ni thong kep chok tang ni thong kep protest det pe na phisitame sarkar pen thangna ta ke thak avedelo Lancho tagaliang bong malom iltum thek ponong lo sonam wang chuk alang lista me cherap dun lo la pen ke choche junje pen alang sta me ning ko sian protest dun lo protest pen alang lista me a ok along a ok artia we pen opose ko ano bong te lin ser kep ke jum de lo opose party sitame ke choche ke junje pen ka protest ong polo la se la bang supena jok mojong se sonam wang chuk yang sa pranam joilo pong te peni pena det po kumat hasi sarkar atumai ka chingki ka chethan jala bang ke hadak Police atum han doktor aperi paching thang pen sedak padam lo pen ki sonam bong bangchu phan same parung pon kok lo opon del lo ki su ke lang je phan pu asi la sitamia lang tum protesting ton kok ma pu ing ton te asa lang tum tarik ing ko yarni pini lo ko pilo ma plotang te lang litum ke march aphan selang tum che siglo ko pilo pong te konar lo march pu ke la ke sansad chalo pu alang litum march men ke sansad chalo pu selang litum chingki che than pon pir thia dang bharora dang pi phan same ke pha pon do lo Halloween pen atum lang tum dam lo la pen ke hadak chelang dun lo hadak cherap dun lo la pen hadak suri amulu atum chetong dun lo la pen ajok hadak sarkar pen ajok suluk sudak do kongna pu pen ajok pen hang ana dimalong ke kangkir kang hap sitame padu pon lo barricade sitame pi pon lo lana phi sitame lang tum munir phan khangon edelo la pen ke pen ana muluk chetong de pen ku pisima lo plotang te hadak la teacher sitame do nang kok
hadak la teacher sitame donang kok pindang anatum athela dak ala tum parliament no an ke dam je phan la pen hadak ka protest dam je phan selang tum barlo sitame police atum mang khang pring khang yang lo police army atum se khang pring sitame alang tum pen atum ke tet je phan bor ilo sitame hala bang support hod la teachers kan tuk ka web ke theng ke chok an sitame dolo lan chot takali lang hala dak police atum la an security ke tight lo ana ke tight ang bong ben sitame hadak truck I hum arlong agari ko matong pali dam done ko madone ladak suluk sodak tumon ke pajab phan kabor idum sitami dolang haladak arlong atrak li lo labang supena jok ka phire mi meng ring sitami dolo sitami labang so video enong lok lo la pena gari ne blong check lo labang supena jok arlong pena bangke chewar jok lo sitami la teacher sa bang dukok lo hadaka protest atum hat sol lu pupe supin so pupe media tum an sitami ring sudun free price sitami dolo people lo kongte haladak la teachers ki pidet pena jok hala tum ke peaceful protest pusipu CJP tum ke lang tum peaceful pen si dam lo mon sam pen selang tum protest lo chingki je than je phan parliament long andam si protest dam ji polam lo setami ko pisinang mano ma pro tang telang tum hat to warong ben khang check lo ke dam ka bor itum han ma ke sap lo gari pen beng lap setami do lo hemgang sam ke beng ponjan pon lap an setami alama bang ke nang klang rok lo dang te la dagali tum katu ko vestami chini ada cockroach janta party la ke si political song kali alang tuma demand ke la hen lo je accountability nang je सरकार तुम के चौक चे फेलियर अपुथाक accountability नहीं लापेन के education minister धर्मेंद्र प्रधान अलग चे resign नहीं लानवेल अलग तुम के काके मांगे जे सरकार तुम बैंक पे नंचिंग किनोन को सेता में पिनियर नि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लाम थे सीन ना सेता में निंजे जे आके लेट के ला सेता में निंजे जे लापेन का चिंग वाई फान सेता में निंग हांग हेला पाना serious लॉर जे लाबांग सो इश्यू सेता में पार्लियामेंट ना समय का चिंग वाई फान अलामलुम ता को हेडेट पे ना जॉक opposition तुम बैंक के थुर पैक सेलांग तुम समय प्रोटेस्ट वाला पे ना डाक हैंग जोलो ला पे ना जॉक पार्लियामेंट ना समय चिंग वाई लोंग लेते लो आज यहाँ जंतर मंतर पे हजारों बच्चे वहाँ पर आए हैं वहाँ लाठी चार्ज हो गया है गवर्नमेंट मारने की कोशिश कर रही है गवर्नमेंट दबाने की कोशिश कर रही है लापेन के एली तुम थेक पोनोंग लो hala ko ane ka protest aja ke ding sona mang chuk che jun je pening ko resi protest that afis tame sarkar pen ka chingki ka che thanam je phan in nut tadam de opposition atum dam lo lan cholo ke cheng malom ke opposition um tadam de sistem apia phi bang ke bollywood actor celebrity director thum ans tame support lo la pena jok apia bang ke opposition atum sitami dam lo opposition dum sitami nona bang ke chirap dun setami ke dam tangar ni litum thek ponong je sarkar atum la bang so protest aphan amoy ke pa bob je phan penang an bo ilo dak dhorom angle wan lo kumani aphan ke dhorom alam pen nong juno jolo je anke la pusona mang chu aphan stame alang li phan same pilo puke Pakistan agent China agent puselang li phan ta koi pilo la pen la puson dak thak se prek jam dolo setame labang so cockroach janta party tum pulo nitum ke politics kali political agenda ta kali nitum ke nang chingwai non student atum farman future ke messenger phan puselang atum bang ke manglo la anver lo la si political party ma joga be ta dunte dhorom alam ta wan be nitum student atuma ke mang nang papleng pinon puselang atum manglo setami la ana phi setami sarkar atum ke chingki dam je phan aning hang hedelo media mainstream media tum tak paklang kredelo pinier ni soluk soda ka poran si mainstream media long stame klang lo lapen ke non amat bai lang dam lo pong te hapu police atum setami water cannon lang a pipe bhari barricade bhari heleton krayen pin lo jong sinang kilulo pong te dak hele stame apnang kok popan alam setami to kok lo asi non amat bang ke soluk sodak lang setami ka chingwai phan bang ke alam ke let ke la setami awela lar ke sarkar pen ka chingwai kali sarkar atum bang ke police atum phan se toy thu pusi police atum han toy se police atum han se chingki je thanang pusi police atum han se ke papu dam toy pon thlang amin na to mat bang ke dam de ra da thengnu chingki dam de sikai ke la tv along man ki bat ningje chot lo ra da thengnu bang dam hai hedet ningje ai hedet kai ke la man ki bat along sai jata pa pleng lap ti non setami alar bang amina chingki ai helar ke police tum han si sonoi pusi pudun chot pusi pu ke police atum dam po police atum ben le ka chingki ke leader inke hapu protest atum ke asi alama bang ke nona mat bang ke chingki nang po police atum ben si pa chingki chot ti pusi pu la si nona mat bang klar sablong lelang asi jong si piniyong si chunche plotang te ke bang jilang stami protest bom hilang poseli tuma bang phan mai birta lulong pen nang pali pono lalo la si itung ke bang jilang ar ni le don sidami lang dun bom lo nang sitami nona mat bang ke la teachers an sitami ada peni de lo ke thank ke chok suluk sodak lo la si nona ning samhu popor puthot birta ke long bon thu bang ke hen lo je alang litum sarkar pen chingkilo pusipu ka chingki phan hang pon lo pusipu koma chang pon ma plotang te JP Nadda alang li ke
Health and Family Welfare Minister lo Union Minister lo selang li hian pen si phapono la pen ke hadak kaching kidam je phan CJP mate Cockroach Jantar Party leader abhijit dipke la pen alang li tumari sangho tum si damlo la pen ching kidam lo la pen nona mat alang li tume boren dam long ke tok pon mate immediate ake hangel heno je immediate release of sonam bangchuk pasipu alang li tum sonam bangchuk aphan nona mat lo nang ji pusi demand pono la pen adun thu bangke Dharmendra Pradhan Education Minister abangke che resign nang selang tum hang pono la pen ke need paper liga joine aphan ga chipi atum alang li tum aphan anu tin bang phan abang phut tin aphan sitame kuti si mate 1 crore compensation pinangji pusi alang li tum hin pen demand ponlo lasi hapu JP Nadda mate Union Minister of Health abang sitame apor si johang don lo je apor nang pitha pusi alang li tum pudon lo la pen itum chingki che than po prabjen pen pusi lamcha ka bangke pidon lo pusi li tum arni yang sama porana bangke birta long pon lo lasi ke bang jilang arni se li tum to on sami chini pon po pini ba chek pen lasi tham pon chok po kardom